kokot! Zlato, vyser sa na ňo. Ja čo mám robiť? Psychopat. Totálny. Policajtov. Chápeš? Ja to nechápem, čo robí. Jako sa ty... Jako tu je ono? Ja nechápem. Bože môj, ty si kokot. Numer alarmowy 112. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora. Numer alarmowy 112. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora. Jebe ti si priebaný kokot. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora. Numer alarmowy 112. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora. Numer alarmowy 112. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora. Dobrý deň, máme tu veľký problém. Rozumiete aj po slovensku, či mám po anglicky? English. We have a big problem. We are on the motorway right now. One in the Mercedes AMG is blocking us. He's blocking whole driveway. He's throwing the things on us and he's very aggressive. We've got everything on the video, but we are feeling very dangerous. AMG and the plate numbers. KNS 2100T. Mercedes AMG C63S. 2100T. T. T. Tak, ale priechajte rýchlo, bo ja tu mám tehotnú ženu i máme, no je to stres. Je agresívny chlapák. Where are you? We are on the highway Tichy Bielsko-Biala, to je, ja neviem, to je smer na Tichy Bielsko-Biala, máme to odbočku 166 km. Nám to ubliží. Ale który kilometr? A4 ale Kilometr 172 môže byť, neviem, kde to tu vidím, ktorý to je. 172 to môže byť kilometr, neviem, nevidím to tu. 172 kilometr, tak? Môže byť 170. Tak. Ona v nás ukazuje. Wy jedziecie, tak? Jak? Still driving, right? Nerozumiem vám, pane. Poď. Jedziecie cały czas. Jademe, ale on zastal teraz na diaľnici, no i už beží za nami do samochodu i ide za nami. No i blokuje celou diaľnicu. On za wami jedzie, tak? On jedzie przed nami, on nas blokuje. Aha. Jak się pan nazywa? Oczymy. Ja jestem... A teraz vidím, že máme tu MOP Vitovice za 10 km. MOP jaki? Vitovice. Vitovice, tak? Tak, za 10 km. Nie, to przekaże się, kurwa, że tak dzieje. No ale on už... No, dobre, zlato, kľud, nič sa nestane, hej? Nič, ale na západ. No, bol strašný, bol hrozný. Nie, on podľa mňa mal problém s tým jeden dotyčným človekom. Nie, on má problém so mnou, teraz vás to... Dobre, zlato, nič sa nedieje, pohoda. Je to podaj na ňu. Veď ty si jebnutý kokot proste. Zlato, kľud, dobre? Kameru si to, hej? Pohoda, nič sa nedieje, kľud. Dobre?